La pluie tombait sans rythme, comme si le ciel hésitait à pleurer. Julien sentit le froid traverser son manteau, tandis que les gyrophares peignaient l'eau de reflets bleus. Le lac dormait, mais quelque chose en lui respirait encore. « Capitaine Morel, dit Ega. On l'a trouvé au bord, les yeux ouverts vers la lune. » Julien s'agenouilla, l'odeur métallique du sang se mêlant à celle des algues. Chaque son semblait venir de loin, le bourdonnement d'un générateur, un cri de mouette. Il fixa la main de la victime. Entre les doigts, un morceau de papier trempé. Les lettres s'effaçaient, mais il lut un mot, « Pardon ». Son cœur se serra. Il leva les yeux vers la brume. Une silhouette s'y mouvait, lente, presque humaine. Julien chuchota. « Eobé, qui observe encore ce lac ?» Yo, le vent, répondit par un gémissement, et la lumière vacilla. La sirène s'éteignit dans un souffle. Le silence retomba, lourd et humide. Julien regarda les agents installer le périmètre, leurs pas s'enfonçant dans la boue. Capitaine Morel dit « Iagoa, rien ne doit filtrer à la presse. Pas ce soir. » Yo, mais déjà, Élodie Bernier observait de loin, son carnet serré contre elle. Le vent portait des murmures du village, curieux, effrayé. Julien pensa à la lettre trouvée. Le mot « pardon » résonnait encore dans sa tête. Était-ce un aveu? Un adieu? Les phares des voitures formaient des halos mouvants sur l'eau, comme des yeux qui guettaient. Quel secret le lac protégeait-il avec tant d'ardeur? Au matin, le lac sembla paisible, mais l'air portait encore l'odeur du drame. Julien étudia les marques près du rivage, des traces de pas, effacées par la marée. Élodie s'approcha, disant doucement « Egorou, vous croyez à un accident ?» Yo, il répondit sans la regarder. Yogé, personne ne laisse un mot pour rien. Yo, les nuages filaient lentement, laissant passer une lumière pâle. Julien photographia les empreintes, puis remarqua une empreinte plus petite, isolée, tournée vers l'eau. Une main d'enfant, son cœur se serra. Chaque détail semblait murmurer une histoire que le lac refusait de dire. Et si le vrai témoin n'était pas humain? Au poste temporaire, Julien observa la note séchée sous lampe UV. Les lettres manquantes formaient un motif, presque un code. Capitaine Morel dit « Igogeo, un mot suffit parfois à condamner un homme. » Yo, Julien répondit « Egao a libéré un fantôme. » Yo, les machines bourdonnaient, l'ombre de la lampe découpant leur visage. Dans un coin, Élodie tapait son article, le regard troublé. Julien pencha la feuille. Une inscription invisible apparut. « Reviens au lac !» Son souffle se bloqua. Qu'il appelait ainsi? Était-ce une provocation ou un avertissement? Un cri perça la nuit suivante. Julien courut hors de la tente. La brume se referma sur lui. Au bord du ponton, une jeune femme tremblait, ses vêtements trempés. Elle murmura « Yogo, je l'ai vu !» Il n'était pas seul. C'était Lucie Morel, la fille du capitaine. Julien sentit la tension dans l'air, entre peur et secret. Capitaine Morel accourut, stupéfait. « Ogué, Lucie, que fais-tu ici ?» Elle recula, fixant le lac. « Ega, il m'a regardé. Papa, le lac. Yo, le vent monta. » Ce témoin n'avait pas tout dit. Le cri de Lucie résonna encore dans la nuit, quand Julien aperçut un mouvement derrière les arbres. Il courut, le souffle court, la lampe tremblante dans sa main. La pluie avait cessé, mais le sol glissait. Élodie cria « Eoga, Julien, attends !» Yo, ses pas résonnaient dans la boue, comme des battements de cœur affolés. Entre les troncs, une silhouette fuyait, rapide, vêtue d'un manteau sombre. Julien hurla « Yogué, arrêtez! Police !»
Yo, la forme se retourna une seconde, son visage masqué de brume. Un regard froid. Puis, plus rien. Il trébucha, tomba à genoux, la lampe roulant dans la terre humide. Un éclat argenté brilla près de lui, une clé ancienne. Son cœur s'accéléra. Était-ce un hasard ou une invitation? À l'aube, la lumière grise filtrait à travers les rideaux du vieux gîte. Julien s'assit, les mains serrées autour d'une tasse de café froid. Élodie entra, les yeux fatigués. « Dieu, vous n'avez pas dormi ?» Yo demanda-t-elle. Il répondit « Hugo, je ne peux pas. Chaque fois que je ferme les yeux, je revois ce regard. » Yo, le feu crépitait doucement, contrastant avec le vent dehors. Sur la table, la clé trouvée près du lac brillait faiblement. Élodie la prit, observant les gravures. Yoga, on dirait un symbole religieux. Yo, Julien murmura, gai, ou un avertissement. Yo, le silence s'étira. Lourd de non-dit. Quel secret cette clé ouvrait-elle vraiment? Au commissariat, capitaine Morel observait la clé posée sur le bureau. Yoga, cela appartenait à un prêtre disparu il y a 20 ans. Yo, dit-il lentement. Julien fronça les sourcils. Diobé, vous le saviez? Yo Morel détourna le regard. Hugo, certaines choses doivent rester dans le passé. Yo Élodie sentit la tension monter. Yogué, vous cachez quelque chose, capitaine? Yo, il frappa la table. Yabé assez. Yo, sa voix résonna, brisant le silence. Julien se leva, colère contenue. Yogué, cela qu'a pris votre fille dans ses secrets, et vous me demandez de me taire? Yo, le regard de Morel s'assombrit. Yogué, ce n'est pas le lac que vous devriez craindre, Marceau. Ya, un frisson parcourut la pièce. Était-ce une menace ou un aveu? Julien traversa la vieille église abandonnée où vivait l'archiviste. L'air sentait la cire et la poussière. L'homme, vêtu d'une cape usée, leva les yeux. Yo Julien posa la clé sur la table. Yogué, vous reconnaissez ce symbole? Yo, le vieil homme hocha la tête. Yogué, c'est la marque du cercle du lac. Ils ont juré de protéger un secret, même par le sang. Yo, la lumière d'un vitrail tremblait sur leur visage. Yoga, et si ce secret refait surface? Yo demanda Julien. L'archiviste répondit doucement. Ego alors. Le dernier témoin devra choisir entre vérité et oubli. Yo, ces mots résonnèrent longtemps. Était-il prêt à payer ce prix? La nuit tomba sur le lac, calme et menaçante à la fois. Julien revint seul, la clé serrée dans sa main. Élodie lui avait supplié d'attendre, mais il ne pouvait plus. La brume s'épaissit, l'eau reflétait la lune comme une cicatrice. Il murmura « Yoga, si le cercle veut m'arrêter, qu'il vienne. » Yo, un craquement derrière lui. Lucie sortit de l'ombre tremblant. « Ogué, vous ne comprenez pas, Julien. Ce n'est pas eux qu'il faut craindre. » Yo, sa voix se brisa. « Yoga, c'est ce que le lac garde en lui. » Yo, il voulut répondre, mais l'eau bougea soudain, comme si quelque chose respirait dessous. Julien recula, son cœur battant. La vérité l'appelait, et il savait qu'il ne pouvait plus fuir. Le soleil perçait timidement entre les nuages, donnant au lac une apparence paisible. Julien et Élodie marchaient sur le sentier, le silence presque apaisant. Elle sourit faiblement. « Ogué, peut-être qu'on approche de la fin ?» Yo Julien hocha la tête, sans conviction. La clé pendait à sa ceinture, frappant contre sa cuisse à chaque pas. Près du vieux hangar, un homme les attendait. Le gardien du domaine, inconnu jusqu'ici?
Sa voix était douce, presque trop. Oh! Monsieur Marceau, Yo Julien sentit un frisson. L'homme évitait son regard, ses doigts tapotant nerveusement sa casquette. Quelque chose sonnait faux dans son calme. Le lac brillait derrière lui, immobile, comme un témoin muet. À l'intérieur du hangar, la poussière dansait dans les rayons de lumière. Élodie s'assit sur une caisse, les mains jointes. « Yoba, vous croyez encore qu'il s'agit d'un meurtre ?» Yo, demanda-t-elle. Julien répondit doucement. « Aouga. » Ce n'est plus une enquête, c'est une confession. Yo, elle leva les yeux, troublée. Yogué de qui? Yoé, il hésita. Dogwa, peut-être de moi. Yo, le silence s'installa, seulement brisé par le clapotis du lac contre le bois. Élodie posa sa main sur la sienne. Yogué, vous n'êtes pas seul. Yo, son regard brillait d'une tendresse sincère, mais une ombre passa sur son visage, une hésitation. Derrière eux, le plancher craqua. Était-ce le vent ou quelqu'un d'autre? Le fragile instant de confiance se fissura. Pomnia, de confiance, se fissura. Julien suivit le gardien jusqu'à la cave du hangar. L'air y était lourd, saturé d'humidité. Sur les murs, des croix gravées dans la pierre. « Diobé qui a fait ça ?» You demanda-t-il. Le vieil homme répondit calmement, aux gars ceux qui croyaient protéger le lac. Yo, il sortit une vieille photo, un groupe d'hommes. Parmi eux, Capitaine Morel. Julien sentit son estomac se nouer. Ogé, il faisait partie du cercle? Yo, l'autre hocha la tête. Ega, il en est même le dernier chef. Yo, les mots résonnèrent comme un coup de feu. Tout bascula dans son esprit. La clé, la note, Lucie. Était-elle complice ou victime? Le gardien ajouta, Yogo parfois, on protège le mal pour éviter qu'il ne se réveille. Yo, Julien recula, perdu entre colère et peur. La nuit tomba brutalement. Julien retrouva Morel près du quai, la photo serrée dans sa main. Yogué, vous saviez tout depuis le début. Yo, le capitaine resta immobile. Le capitaine resta immobile. Yogué, je t'ai prévenu, Julien. Le lac ne pardonne pas. Yo, Élodie apparut soudain derrière lui, le visage fermé. Julien s'avança. Yoga, dis-moi que tu n'étais pas avec eux. Yo, elle baissa les yeux. Ogé, je voulais la vérité, mais ils m'ont menacé. Yo, il sentit le monde se fissurer. Yoga, tu m'as vendu. Yo, murmura-t-il. Elle tenta de s'approcher. Mais Morel tira, le coup de feu brisa la nuit. Élodie s'effondra, le sang se mêlant à la pluie. Julien hurla, sa voix se perdant dans le vent. Morel recula lentement, l'arme tremblante. Yogué. Ce n'était pas censé arriver. Yo, trop tard. Tout venait de changer. Le bruit du tir s'éteignit, remplacé par le souffle du vent. Julien tomba à genoux près d'Élodie. Ses doigts tremblaient sur sa joue froide. « Yobé, tu n'aurais pas dû revenir. » Yo, murmura Morel. Julien leva les yeux, les siens pleins de rage. « Yoga, c'est vous qui avez enterré la vérité, pas le lac. » Yo, Morel recula, sa main ensanglantée, laissant tomber l'arme dans la boue. Lucie apparut au bout du quai, silencieuse. Ses yeux croisaient ceux de Julien, emplis d'une tristesse sans fond. « Yobert, mon père n'a pas tué pour le cercle. »« Yo, dit-elle doucement. »« Yo, il a tué pour moi. » Yo, le monde s'arrêta. Julien comprit enfin la victime n'était pas un étranger. C'était le secret qu'ils avaient tous voulu effacer. Et le lac, complice muet,
gardaient leur passé englouti. Le jour se leva dans un calme étrange. Le lac ne bougeait plus, comme s'il retenait son souffle. Julien se tenait seul près du quai, le visage marqué par la nuit. Le corps d'Élodie avait été emporté, mais son parfum restait dans l'air. Il ferma les yeux, écoutant le cri lointain d'un oiseau. Chaque son semblait étouffé, irréel. Au guet, tout s'effondre toujours après la vérité. Yo, murmura-t-il. Dans sa main, la clé brillait encore, tachée de boue et de sang. Il comprit que ce n'était pas un objet, mais une réponse. Un souvenir enfoui remonta. Une promesse faite autrefois à un enfant près de ce même lac. Il sentit alors que le véritable secret ne dormait pas dans l'eau, mais dans sa propre mémoire. Une odeur de fumée et de cire remplit ses pensées. Julien revit la nuit du grand incendie, 20 ans plus tôt. Des flammes dévoraient la chapelle du cercle, des cris traversaient la brume. Un homme jeune courait, un enfant dans ses bras. C'était lui. Le souvenir le frappa de plein fouet. L'enfant, c'était Lucie. Il avait tenté de la sauver, mais Morel l'avait reprise, croyant protéger un serment. Yoga, j'ai tout oublié. Ou je n'ai pas voulu me souvenir, Yo, souffla-t-il. Les images se mêlèrent le feu, les larmes, la promesse de silence. Dans le présent, Julien tomba à genoux, submergé. Le mot pardon sur la lettre reprenait sens. C'était sa propre écriture. Il était le témoin qu'il cherchait depuis le début. Julien marcha jusqu'à la maison abandonnée du cercle, chaque pas résonnant comme un battement de cœur. À l'intérieur, l'odeur du bois humide et de l'encens fané. Il vit Morel, assis dans l'ombre, blessé, les mains tremblantes. Aucun mot ne vint d'abord. Julien dit, enfin. Yo, Morel leva lentement les yeux. Oguet, je t'ai laissé vivre pour que tu oublies? Yo, Julien sentit la colère se dissoudre dans la peine. Yoguet, vous m'avez volé la vérité? Yo, Morel répondit d'une voix basse. Yoguet, la vérité détruit. Le mensonge protège. Yo, le silence tomba, lourd, presque sacré. Leur respiration se mêlait, deux hommes unis par la même faute. Julien comprit que Morel n'était pas un monstre, seulement un homme brisé par la peur. Morel sortit un vieux carnet de cuir, le posa sur la table. Yoguet, le cercle du lac n'a jamais été une secte. Yo, dit-il. Yoga, c'était un pacte pour protéger Lucie. Elle était née d'un secret interdit. Yo, Julien resta figé. Ego interdit? Yo, Morel hocha la tête. Yao, Morel hocha la tête. Yaogué, sa mère, était morte dans le feu. Tu étais là. Julien sentit un froid le traverser. Yoga, alors pourquoi mentir? Yo, Morel répondit calmement. Yogué, parce que les hommes craignent ce qu'ils ne comprennent pas. Le lac garde ce que nous refusons d'affronter. Yo, Julien comprit alors tout ce temps. La vérité n'était pas une arme, mais un fardeau. Et chacun, à sa manière, avait voulu le porter. Julien retourna au lac une dernière fois. L'aube peignait l'eau de reflets dorés. Il marcha jusqu'au bout du ponton, la clé serrée entre ses doigts. « Oguet, tout ce que j'ai fui était en moi. » Yo, murmura-t-il. Il se pencha, apercevant son reflet brisé par les ondulations. Le vent portait des voix lointaines. Souvenirs, regrets, promesses. Il ouvrit la main. La clé glissa dans l'eau et disparut. Et gars, alors c'était ça, la vérité. Yo, souffla-t-il. Le poids qu'il portait s'effaça peu à peu. Derrière lui, Lucie s'approcha, silencieuse. Elle dit doucement: Aouga, le lac t'a rendu à lui. Yo, Julien ferma les yeux. Ce n'était pas une fin, mais un commencement. La vérité avait enfin respiré. Le vent s'éleva soudain.
soulevant les feuilles mortes sur le chemin du lac. Julien avançait lentement, ses pas lourds sur le bois humide. Chaque respiration résonnait dans l'air comme un écho d'orage. Au loin, la maison du cercle brûlait encore, silhouette rouge dans la brume. Lucie le suivait. Silencieuse. Yo gay, il est là, n'est-ce pas? Yo, demanda-t-elle d'une voix brisée. Julien hocha la tête, serrant dans sa main le vieux pistolet du capitaine. L'eau s'assombrit, agitée par des vagues sans vent. Une lumière jaillit derrière les arbres. Des pas approchaient. Julien ferma les yeux un instant. Il sentit la peur, puis la calma. Le silence précéda le choc. Le dernier acte allait commencer. Dans la cour en feu, Morel se tenait, l'arme pointée. « Dioga, tu ne comprends pas, Julien. Tout cela n'a jamais été contre toi. » « Dieu » cria-t-il. Les flammes dansaient autour d'eux. Julien avança, chaque pas résonnant comme une sentence. « Ega vous avez menti. » Vous avez tué pour protéger un mensonge. Yo Morel répondit. Haletant, Dieguet, j'ai tué pour sauver ma fille. Yo Lucie se jeta entre eux, les larmes coulant. Erguez assez! Yo le vent hurla, la pluie commença à tomber, éteignant partiellement le feu. Julien baissa l'arme, son regard perdu. Hoguer, sauver ou détruire, c'est pareil quand on ment à la vérité. Yo, les éclairs illuminèrent leurs visages. Deux hommes brûlés par la même faute. Le combat venait de commencer, mais il n'était plus question de justice. Seulement de rachat-point. Un tir éclata, brisant la pluie. Lucie s'effondra, touchée à l'épaule. Julien courut, la rattrapa avant qu'elle ne tombe dans la boue. Yoguet Lucie, regarde-moi. Yoel sourit faiblement. Yoguet, il ne voulait pas. Yo Morel lâcha son arme, abasourdi. Le feu s'éteignait autour d'eux, remplacé par la fumée grise. Julien serra la jeune femme contre lui, les larmes se mêlant à la pluie. « Yoguet, tu n'aurais pas dû venir. » Yo, elle répondit d'une voix tremblante. « Yoguet, quelqu'un devait te rappeler. Pourquoi tu te bats ?» Yo, son souffle se fit court. Le silence s'étendit, seulement brisé par la pluie sur le bois. Julien leva les yeux vers Morel, le cœur lourd. Le prix de la vérité venait d'être payé. Rien ne pourrait plus être effacé. Julien se releva lentement, trempé, les mains couvertes de sang et de boue. Morel tituba, blessé, le regard vide. Yogar tire. Julien. Finis-en. La voix du capitaine tremblait. Le tonnerre gronda, éclairant leur visage. Julien leva l'arme, mais sa main hésita. « Yoga, vous n'êtes plus mon ennemi. »« C'est le silence qui l'est. » Yo Morel ferma les yeux. « Et alors brise-le. » Yo Julien tira, non pas sur lui, mais sur la lanterne suspendue au-dessus du lac. Le feu se refléta sur l'eau, embrasant les reflets. Une explosion déchira la nuit, jetant les deux hommes à terre. Dans la lumière du brasier, le lac sembla respirer. Julien rampa vers la rive, le souffle court. « Et au bas que tout soit vu, enfin !» Yo, murmura-t-il. Le passé venait de mourir dans le feu. L'aube se leva lentement sur les ruines fumantes. Le lac était calme, comme si rien ne s'était passé. Julien se tenait sur le ponton, les vêtements déchirés, la peau marquée. Lucie, pâle mais vivante, s'appuyait contre un rocher. « Yoga, tout est fini. » Yo, dit-elle doucement. Julien secoua la tête. « Yoga, non, rien ne finit vraiment. » Yo, le soleil perçait la brume, dessinant un halo autour d'eux. Il posa sa main sur l'eau, sentant la chaleur du reflet. « Yoga, le lac a tout vu, mais il ne juge pas. Il garde. » Yo, Lucie ferma les yeux, une larme glissant sur sa joue. Julien ajouta dans un souffle. « Yoga, nous étions tous ses témoins. » Yo, un oiseau s'envola au-dessus de l'eau,
brisant le silence. Le passé reposait enfin, englouti dans la lumière du matin. Le silence s'étendait sur le lac. La fumée montait encore des ruines, fine, presque paisible. Julien resta immobile, observant les cendres flotter sur l'eau. Chaque respiration semblait un effort, chaque battement de cœur un rappel qu'il vivait encore. Le vent charriait l'odeur du bois brûlé, mêlée à celle de la pluie. « Ok, c'est fini, » murmura-t-il, sans y croire vraiment. Le monde autour de lui avait cessé de bouger. Les arbres, les pierres, tout semblait figé dans un souffle suspendu. Lucie dormait plus loin, sous une couverture improvisée. Julien ferma les yeux. Il comprit que la paix n'était pas le silence. C'était l'acceptation de tout ce qu'il avait perdu. Le lendemain, la lumière filtrait à travers les branches, dorée et lente. Julien marcha le long du rivage, ses pas laissant des empreintes dans la boue. Chaque trace semblait une mémoire, prête à disparaître. Dans son esprit, les visages revenaient. Élodie, Morel, les hommes du cercle. Leur voix murmurait encore, entre regret et pardon. Il entendit le rire d'Élodie dans le vent, léger, presque réel. Il s'arrêta, ferma les yeux. « Diogar, je n'ai pas échoué, n'est-ce pas ?» souffla-t-il. Le vent se tut, comme une réponse muette. La vie continuait, mais autrement. Moins brillante, plus vraie. Le lac ne gardait plus de secrets, seulement des souvenirs. La nuit suivante, le lac reflétait les étoiles. Julien s'assit sur le vieux ponton, le regard perdu dans l'eau. Le reflet changea, prit forme. Élodie apparut, vêtue de lumière, son sourire doux et triste. « Yoga, tu as tenu ta promesse ?» dit-elle. Sa voix semblait venir de partout et de nulle part. Julien répondit à mi-voix. « Yoga, je ne voulais pas te perdre. » Elle secoua la tête, le regard apaisé. « Yogi, on ne perd pas ceux qu'on aime, on les porte. » Le vent souleva la surface du lac, brouillant son image. Julien tendit la main, mais l'eau redevint claire. Un murmure resta dans l'air, comme une bénédiction. Il comprit alors qu'elle était libre, et lui aussi. Au lever du jour, Julien trouva un carnet intact près des cendres. C'était celui de Morel. Les pages noircies racontaient des mots d'excuse, de peur, de foi. « Ogué, si quelqu'un lit ceci, qu'il sache que j'ai aimé plus que j'ai su protéger. » écrivait-il. Julien sentit une chaleur étrange dans sa poitrine. Il referma doucement le carnet et leva les yeux vers le ciel. « Dioga, vous n'étiez pas mauvais, capitaine. Seulement humain. » Le vent. Chandre autour de lui comme une réponse. Le lac renvoya un éclat doré. C'était la lumière du pardon. Simple, discrète, éternelle. Le passé commençait enfin à s'effacer sans douleur. Quelques jours plus tard, le village renaissait lentement. Julien aida Lucie à charger une voiture, prête à partir. « Yogué, où allez-vous » demanda-t-elle. Il sourit. « Dogué, là où l'eau commence. » Elle hocha la tête, les yeux brillants. « Yoga, vous reviendrez » il répondit doucement. Yoga, le lac Sora. Ils échangèrent un regard, silencieux et plein d'avenir. Julien s'avança jusqu'à la rive. Le soleil illuminait les collines, et le vent portait une odeur de terre neuve. Il posa la main sur l'eau une dernière fois. « Yoga, le dernier témoin. »« murmura-t-il. « Yoga, ce n'est pas moi. » Puis il tourna le dos au lac,
marchant vers la lumière. Son ombre s'allongeait, légère, la paix, enfin. Le lac était redevenu calme. Aucun bruit, pas même le vent. L'eau reflétait un ciel pâle, lavé par la pluie. Julien se tenait au bord, immobile, comme si le temps s'était arrêté. La terre humide portait encore la trace du feu, mais l'air sentait déjà la vie. Ses mains tremblaient, non de peur, mais d'épuisement. Yugué tout cela pour une vérité. Yish, pensa-t-il. Il leva les yeux vers la lumière. Le monde respirait de nouveau, lentement, prudemment. Les voix du passé s'étaient tues. Ce silence n'était plus vide. Il était plein de sens. Julien ferma les yeux. Dans ce calme absolu, il sentit l'absence de tout ce qu'il avait perdu. C'était le prix de la paix. Julien prit le sentier qui longeait le lac. Ses pas faisaient crisser les graviers mouillés. Chaque pas semblait une décision. Il portait sur l'épaule un vieux sac de cuir. Le carnet, la lettre, et rien d'autre. Le village dormait encore, invisible derrière les collines. Lucie l'observait de loin, sans un mot. Il se retourna une dernière fois, hochant la tête, un sourire discret aux lèvres. « Yoga, il faut partir pour guérir. Yo, murmura-t-il. Le vent souleva un nuage de poussière claire. La lumière du matin filtrait à travers les arbres, peignant son ombre sur le sol. Julien avança jusqu'à disparaître dans le jour naissant. Ce n'était plus une fuite. C'était un adieu tranquille. Sur le bureau de l'ancienne gendarmerie, Lucie trouva un enregistreur. Elle appuya sur lecture. La voix de Julien emplit la pièce, calme, posée. Au guet, si quelqu'un écoute ceci, sachez que la vérité n'appartient à personne. Elle voyage, elle change, elle guérit. Yo, sa voix se mêlait au souffle du vent capté dans l'enregistrement. Au guet, le lac se souvient, mais il pardonne. Yo, Lucie sourit tristement. Elle ferma les yeux, écoutant jusqu'au dernier souffle du message. Puis, elle posa l'appareil sur la fenêtre, face à l'eau. Le bruit du vent continua seul. Tout semblait redevenir simple. La vérité, maintenant, vivait dans le silence. Les jours passèrent. Le village reprenait souffle. Les enfants jouaient près du quai reconstruit. Les pêcheurs lançaient leurs filets. Le vent portait à nouveau les rires. Le lac semblait différent, plus clair, plus vivant. Lucie marchait le long du rivage, regardant les reflets du soleil. Elle pensa à Julien, quelque part sur la route. « Yo, bé, merci !» Yo, murmura-t-elle. Le monde n'avait pas oublié. Il avait simplement appris à vivre avec ses cicatrices. La vérité ne guérissait pas tout, mais elle empêchait de mentir encore. Dans le ciel, un nuage se déchira, laissant passer la lumière. Le temps avançait, et c'était bien ainsi. Un soir, le lac fut de nouveau calme, sans vent ni bruit. Le soleil se couchait lentement, étirant l'ombre des arbres. Une barque dérivait doucement près du centre, vide. Le reflet du ciel s'y posait comme une prière. Au loin, la silhouette de Julien apparut sur la rive opposée, minuscule, immobile. Il leva les yeux vers le ciel, un souffle d'air sur les lèvres. Au guet, le silence est la seule vérité, Yeux, murmura-t-il. Puis il tourna le regard vers l'eau, apaisé. La lumière s'éteignit doucement, laissant place à la nuit. Le lac demeura, éternel, miroir du monde et gardien des secrets. Tout s'achevait, tout recommençait. La vérité ne meurt jamais, elle se tait.